Шупашкар тӑрӑхӗнчи Хыркассинче Герман Лебедев ячӗллӗ ача-пӑча ӳнер шкулне йӗркеленӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Ҫавра ҫулне вӑл пысӑк ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет. Ҫакна ялти ӳнер шкулӗсен аталанӑвне халалланӑ ҫавра сӗтеле пухӑннӑ хӑнасем те палӑртрӗҫ. Ачасене унта хӑш енӗпе хушма пӗлӳ параҫҫӗ, вӗрентекенсене мӗн хавхалантарса пырать, тӗплӗнрех сюжетра. Хӑтлӑ, илемлӗ ачасен пултарулӑхне аталантарма халӗ кунта пӗтӗм май пур. Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗ икӗ ҫул каялла сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Ҫурта культура наци проекчӗ пулӑшнипе тӗпрен юсанӑ. Ҫак тӗллевпе 5 миллион тенке яхӑн федераци укҫине усӑ курнӑ. Пӳлӗмсене хӑтлӑлатнипе пӗрлех ҫӗнӗ уйрӑмсем те уҫма май килнӗ. Халӗ ачасене гитара калама тата юрлама вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ гитарӑпа выляма юрататӑп. Манӑн тата юрлама вӗренес килет. Пирӗн преподаватель Людмила Ивановна питӗ лайӑх. Ачасене гитара калас ӑсталӑха туптама Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Кинер пулӑшать. Вӗсен вӗренес туртӑмӗ пысӑк пулни, тӑрӑшни питӗ савӑнтарать, тет вӑл. Сакӑр ача ҫӳрет ун патне. Эпӗ кунта иккӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп, гитарӑпа вӗрентетӗп. Кӑҫал эпир пуҫларӑмӑр вӗрентӗмӗр ӗнтӗ аккордсем. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫӗн ҫул иртнӗ хыҫҫӑн выляса юрлама вӗренесшӗн. Хам питӗ музыкӑна юратап та, хам та юрлама юратап та, сцена ҫинче хам та юрлап та. Ачасене те вӗрентес килет, ачасене, ачасене сцена ҫине кӑларас килет. Хыркассинчи ӳнер шкулӗнче пурӗ виҫҫӗр ытла ача хушма пӗлӳ илет. Кашни хӑйне килӗшекен енпе аталанать. Театр, фольклор, ӳнер, ташӑ уйрӑмӗсене ҫӳрекенсем уйрӑмах йышлӑ. Баян, фортепиано калас ӑсталӑха та алла илеҫҫӗ. Вунултӑ педагог ӗҫлет шкулта. Эпир пӗлтӗр тата кӑҫал грантсем ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Пӗрремӗш грант вӑл Паул Лукойл гранчӗ пулчӗ. Ун укҫипе эпир ача-пӑча фольклор коллективне кӗпесем ҫӗлетрӗмӗр. Хамӑрӑн пуҫлӑх грантне ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Вӑл укҫапа вара эпир фотоаппарат илтӗмӗр шкул валли. Ҫак фотоаппарата илес тесе эпир питӗ ӗмӗтленнӗччӗ. Чӑнахах та пирӗн ӗмӗтсем ҫитрӗҫ. Халӗ эпир ҫак фотоаппаратпалан ачасен пултарулӑхне ӳкерсе хамӑрӑн шкулӑн архивӗнче хӑвармашкӑн ӗмӗтленетпӗр. Вӗсем ӳссе ҫитсессӗн, пысӑклансассӑн хӑйсем ҫине килсе курасса шанатпӑр. Ачасен пултарулӑхне аталантарма тивӗҫлӗ майсем туса пани пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫавра сӗтеле пухӑннӑ хӑнасем те палӑртрӗҫ. Культура институчӗн проректорӗ Ольга Михайлова пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун ялти ӳнер шкулӗсене ҫӗнетессине, музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтерессине патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫавна май ҫитӗнӗвӗсем те сумлӑ, ачасем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче ҫӗнтереҫҫӗ. Паллах, кунта вӗрентекенсен тӳпине палӑртмалла. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Антонина Лукина 18 ҫул Хыркассинчи ӳнер шкулӗнче тӑрӑшать. Ачасемпе пӗтӗмӗшле 35 ҫул чунне парса ӗҫлет. Вӑл ертсе пыракан Тивлет фольклор ансамблӗ тӑтӑшах республика, Раҫҫей тӗнче шайӗнчи конкурссенче палӑрать. Пӗлтӗр «Песни России» фестиваль-марафона та хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш фольклорӗпе ӗҫленӗ май ман чӑваш культурине аталантарса ман хӑварас килет, манӑҫтарас килмест. Халь вӗт ачасем чӑвашла калаҫмаҫҫӗ те вӗт. Ял ачисем пулсассӑн та вӗсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗн чухлӗ чӑваш сӑмахӗсем вӗренетпӗр, мӗн чухлӗ ташӑ кӗввисене вӗренетпӗр, ташӑ хускаланӑвӗсене вӗренетпӗр, ҫавӑнпа та юррисене вӗренетпӗр, вӑййисене вӗренетпӗр. Вӑл пирӗн культура вӗт-ха ӗнтӗ. Ҫав культурӑна кӑштах та пулин ҫавӑн пек асӑмра хӑварсан ачасенче вӑл чи паха япала. Сӑмах май, ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем культурӑпа ӳнер тытӑмӗнче вӗрентекенсем ҫитменнине палӑртрӗҫ. Ачасене хушма пӗлӳ парассипе ҫыхӑннӑ ытти ҫивӗч ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Музыка шкулӗсем пур-ха, вӗсен ҫумне тата килӗрех классем уҫмалла. Калӑпӑр, хор кӑна мар, тата баян тата аккордеонпа калама кӑна вӗрентмелле мар, домра ытти инструментсене кӗртме пулать. Пирӗн республикӑра школа искусствин пӗр 20 ытла. Хӑшӗсем питӗ ӑста ӗҫленине питӗ лайӑх пӗлетӗп. Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗ те ӑнӑҫлӑ ӗҫлекеннисен шутӗнче. Кӑҫалтан вӑл Герман Лебедев композитор ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫакӑ пирӗншӗн пысӑк чыс, пире тата тӑрӑшуллӑрах пулма хистет, тет шкул директорӗ Людмила Абдулкина. Халӗ ачасемпе вӗрентекенсем «Жемчужинки Чувашии» фестиваль-конкурса хатӗрленме пуҫланӑ. Ӑна йӗркелес тивӗҫе Хыркассинчи ӳнер шкулӗ пӗлтӗр хӑй ҫине илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Диана Иванова, Вадим Владимиров.